I jesteśmy na żywo, więc myślę, że z lekkim poślizgiem od 6 minut tutaj rozmawiamy, ale jeszcze raz witam wszystkich na 173. kwadransie z Kangą. Proszę piszcie, czy nas dobrze widać, czy nas dobrze słychać tym razem, czy nie mamy znowu jakiegoś poślizgu. Przypominam, dzisiaj mamy 31 października 2023 roku, imieniny Godzimira, Lucyla, Saturnina i Łukasza. To taka moja prywata. Blok numer 814 649, do halvingu ponad 25 000 bloków, troszeczkę ponad, czyli halving mamy za niecałe 161 dni. Pogoda w Londynie pochmurna, aktualnie 10 stopni. Token KNG wyceniany jest na $2,4, token cash na 272 kangi, a to oznacza, że możemy przyjąć wycenę kangi na około 70 milionów złotych. Kwadrans Kango numer 173, jeszcze raz mówię, ja nazywam się Łukasz Żeligowski, a dzisiaj ze mną jest Tomek Widanka. Cześć wszystkim. Cześć Tomku. Powiedz mi, ponieważ już zaczęliśmy raz i zadałem to pytanie Tomkowi, to powiem szybko, jaki był pierwszy suchar, którego nie widzieliście, jak się nazywa Samotny Koreańczyk. Otóż Samotny Koreańczyk to? O, Samsung. Samsung, tak, dokładnie, ale mam w takim razie inne pytanie. Powiedz mi, Tomku, na czym stoi prąd? Nie mam zielonego pojęcia. Napięcie. To był zapasowy suchar na dzisiejsze rozpoczęcie dnia. Dobrze. Pytanie, od którego zawsze zaczynamy kwadrans z Kangą, czyli powiedz mi, co się dzieje na rynkach Bitcoina i Ethera? No, na rynkach mamy ewidentny boczniak teraz po tych naszych inicjalnych wzrostach spowodowanych właśnie ogłoszeniami, wyciekami, jak to mówiliśmy w ostatnim no comment, informacji o spot ETF-ie na Bitcoinie. Idziemy bokiem. Widać, że był bardzo duży opór, bardzo duża podaż Bitcoina na pułapie $35 000 i od tego pułapu jakby się odbiliśmy i próbujemy dalej go atakować. Teraz w weekend właśnie przyglądałem się też obok Bitcoina Ethereum i właśnie zauważyłem, że te wykresy idą kalka w kalkę. Tam co wzrost na Bitcoinie, chwila później na Etherze. I tak spadek, po prostu jakbyś oglądał ten sam rynek i to pokazuje, jak duży wpływ ma ta obecna narracja bitcoiniana i jak duży wpływ na cały rynek ten Bitcoin teraz właśnie ma. No tak, Bitcoin w tej chwili rządzi, to prawda, mamy przecież cały czas zapowiedź ETF-u i to jest coś, o czym za chwilkę jeszcze porozmawiamy, ale zanim przejdziemy do głównych dwóch tematów, to dwie informacje. Pierwsza, dzisiaj mamy specjalny dzień. Dzisiaj jest specjalny dzień, 31 października, to przede wszystkim święto Reformacji, ale drugie ważne święto, które mamy dzisiaj, to rocznica 15 bodajże ukazania się informacji o white paperze Bitcoin. Tak, dokładnie 15 lat temu pojawił się wpis na liście mailingowej, na której Satoshi Nakamoto, osoba nikomu nieznana, napisała posta, w której informuje, że pracuje nad nowym elektronicznym systemem gotówkowym, który będzie w pełni takim peer-to-peer i nie będzie wymagał trzeciej zaufanej instytucji, trzeciej strony, tylko będzie pozwalał na bezpośrednie operacje. Także wielki dzień, 15 lat. 15 lat to już nie mało. Jak myślisz, to taki dojrzały wiek, czy jeszcze trochę przed nami rozwoju? No teraz właśnie wkraczamy w taki wiek młodzieńczy, bym powiedział, porównując do innych rynków typu złoto, inne aktywa. Bitcoin jest relatywnie młody, no i też to widać po tym, że dopiero teraz te instytucje finansowe zaczynają się mu tak baczniej przyglądać. No, powiedziałbym, że Bitcoin zaczyna dojrzewać, ponieważ zbliża się do 18. ETF-y są na pewno bardzo istotnym
wskaźnikiem, no bo ostatnio rozmawiałem ze znajomym o ETF-ach. Jeszcze raz dla tych wszystkich, którzy nie wiedzą, to napięcie, które mamy cały czas związane z tym czymś, co się nazywa ETF spotowy na Bitcoinie, to jest po prostu wprowadzenie instrumentu, który będzie pozwalał na giełdzie kupować i sprzedawać Bitcoina. W bardzo, bardzo dużym uproszczeniu. Mówimy tutaj o rzeczywistym Bitcoinie, a nie o jakimś kontrakcie czy o jakimś zakładzie. Także to ma bardzo istotne znaczenie. Jeżeli ktoś będzie kupował ETF-a spotowego bitcoinowego na giełdzie, to będzie dokonywana rzeczywista transakcja zakupu Bitcoina. Jeszcze raz podkreślam, z bardzo dużym uproszczeniem. No bo w tej chwili wyobraźmy sobie sytuację. Mamy doradcę. Dlaczego to jest ważne? No bo mamy doradcę inwestycyjnego, który rozmawia tutaj z panem i pan posiada powiedzmy 100 miliardów dolarów na koncie i ja bym chciał powiedzieć temu panu zainwestuj w Bitcoina. Co ja mogę zrobić? Jakie mam opcje? No mogę powiedzieć, drogi Tomku, załóż sobie portfel bitcoinowy, 12 słów, tutaj będziesz miał klucz prywatny i tak dalej. No generalnie Tomek nie byłby tym zainteresowany, no bo nie jest przyzwyczajony do takiego traktowania. No mógłbym pomóc Tomkowi założyć konto na przykład na Coinbase czy na Kanze, no ale mówmy się, to też nie jest profesjonalne, nie daje jakiegoś dużego poczucia zarządzania. Poza tym, zwłaszcza, że panie, ja mam przecież portfolio inwestycyjne na giełdzie w Londynie, no jak? Dokładnie, więc jak to można zrobić, jeżeli nie mam prostego narzędzia? A tutaj pojawia się właśnie takie narzędzie, ETF, notowany normalnie na giełdzie i mogę powiedzieć Tomkowi, tak jak zwykle tutaj kupujesz takie akcje, kupujesz takie, nie wiem, różnego rodzaju instrumenty nawet syntetyczne, mówię sobie, jakąś małą ekspozycję zrób na tego Bitcoina, no bo Tomek sam mnie się pyta, słuchaj, tutaj 100% wzrostu od początku roku, to chyba coś przegapiłeś. No ja mówię, no nie, to teraz będzie ETF. Myślę, że 1% warto wrzucić. No i tak na pewno wielu doradców będzie rozmawiało, jak pojawią się te ETF-y. Tomku, jaka jest sytuacja z tymi ETF-ami? Czy mógłbyś tak w kilku słowach powiedzieć naszym tutaj widzom i słuchaczom, co takiego się dzieje z ETF-ami w tej chwili? Znaczy, ja może też wszystkich, którzy chcieliby więcej o ETF-ie i o moim podejściu do tego ETF-a posłuchać, to na ostatni nasz odcinek No Comment bym odesłał. Ogólnie ja mam nastawienie bycze, jeżeli chodzi o to, co się stanie z ceną Bitcoina po wypuszczeniu tego ETF-a, ale nie byłbym sobą, jakbym tutaj też nie opowiedział może o tej drugiej stronie medalu, tak? Bo to, że wypuszczą ETF-a i zamkną cenę na wyższych pułapach, tam będą tym ETF-em handlować, to jest jeden scenariusz. Natomiast wiadomo, scenariuszy zawsze jest więcej. Teraz ostatnio gdzieś słyszałem o takim pomyśle, że może ten cały Gary Gensler, gdy te wszystkie instytucje już mają złożone te wnioski, czekają do tego ostatecznego terminu. Wyobraźmy sobie, co by się stało, gdyby wujek Gary powiedział, macie, wszystkie odrzucam. No tutaj odnosisz się między innymi do takiego tweeta, który się pojawił. James Seyfarth to jest senior analityk na Bloombergu, który napisał o tym, że jeden z funduszy, który stara się o ETF-a, Valkyria, właśnie zaktualizował swoje dokumenty i jest gotowy do startu, a wtedy jeden z komentatorów rynku ETF, Dave Nadik, napisał w skrócie, czy takim wolnym tłumaczeniu, myśli, że to jest może nudne, ale czasami czuję się, jakby był w takiej ustawce, że właśnie Gary Gensler jednym ruchem zamiast zatwierdzić wszystkie ETF-y, bo przypomnę, taka jest w tej chwili narracja, że te ETF-y wszystkie będą zatwierdzone w jednym rozporządzeniu, jedną decyzją, to on wszystkie odrzuci. I wtedy byśmy mieli niezłą zabawę. No jak myślisz, czy faktycznie są na to szanse? No ja zacząłem się głębiej tej teorii przyglądać po tym, jak powiedziałeś mi ostatnio na comment, że ARK Investment sprzedał część swoich bitcoinów i tam zagłębiłem się w temat. ARK Investment oddał około 2% swojej ekspozycji na GBTC.
To jest jakiś tam... No Grayscale'a Bitcoin, tak? Instrument taki. Może nawet przesadzam, 2,5 miliona chyba dolarów, także całkiem niewielka rzecz. I powiedziałbym, że jeśli tego typu instytucje jak Grayscale sprzedawałyby więcej tego Bitcoina, czyli ta oddana ekspozycja byłaby znacznie większa, to miałoby to prawo bytu, ale przez to, że oni dalej są załadowani w ekspozycję na Bitcoina, to jednak myślę, że wzrosty są dużo bardziej prawdopodobne od tych spadków. Ale jeszcze, co jest ważne, bo czymś charakteryzuje się każdy ETF z kolei. To, że tam jest rzeczywisty Bitcoin, to jest jedno, ale drugą rzeczą jest to, że każdy ten ETF ma jakieś fee za zarządzanie. No oczywiście. Więc rok do roku musisz odpalać zarządzającemu ETF-em jakąś dolę. I teraz wyobraźmy sobie, gdyby okazało się, że nagle przy rynku i opłatach ETF-owych na poziomie 0,3%, 0,05% tego typu stawkach, nagle na Bitcoinie ten ETF byłby oprocentowany 2%. Dla mnie to byłby na przykład kapiszon. No to ciekawe, tam pomysłów na to, jak te ETF-y mogą wpłynąć na rynek jest bardzo dużo. Ja mogę tylko powiedzieć tak przez porównanie, przez analogię, co było po wprowadzeniu ETF-a spotowego na złocie. Otóż w 2000 którymś roku, przepraszam, nie pamiętam dokładnie kiedy, wprowadzono te ETF-y spotowe na złocie. Efekt był taki, że cena wzrosła od ceny z dnia wprowadzenia do jakichś tam szczytów ponad 4-krotnie. Przenosząc to na rynek Bitcoina, możemy przyjąć, że no jeżeli jakaś taka nieduża tendencja wzrostowa, którą mamy w takiej szerszej perspektywie, się utrzyma na Bitcoinie, to jeżeli ETF-y będą zatwierdzone powiedzmy w grudniu, gdzie ta cena będzie w okolicach 50, myślę, może 55 tysięcy dolarów, to 4-krotny wzrost oznacza, że cena Bitcoina powinna sięgnąć prawie 300 tysięcy dolarów. To wygląda bardzo, bardzo optymistycznie. 300 tysięcy dolarów to ponad 1 milion złotych. Ja pamiętam jeden z pierwszych kwadransów, jak nagrywaliśmy, to mówiliśmy o tym, że kończy się era tego, że Bitcoina może kupić każdy człowiek, zwykły szary Kowalski, no bo kończy się era, gdy Bitcoin kosztuje kilkanaście tysięcy złotych. Przyjmijmy, że każdy może nie ma w portfelu, ale gdyby musiał, to byłby w stanie taką kwotę wysupłać, może z pomocą jakiegoś drobnego kredytu, ale byłby w stanie kupić Bitcoina. W tej chwili 1 milion złotych, jeżeli faktycznie taka cena będzie, to już wydaje się być abstrakcją. Ciężko będzie kupić Kowalskiemu jednego Bitcoina, prawda? Tak. Aczkolwiek jeszcze tutaj ważnym jest, teraz mi myśl uciekła, więc... No dobra, to ja może chwilkę się zastanów. Ja tylko powiem, że, bo pojawiły się takie pytania gdzieś tam w komentarzach, że na Daily Chain.io jak zwykle mamy aktualną analizę tokena KNG, na którą zapraszam wszystkich do czytania. Chciałbym też usłyszeć komentarze od Was, jak to wygląda. A Tomek przypomniał sobie myśl, więc... Dokładnie, to jakby w odpowiedzi na ten ETF na złocie. Wtedy trzeba też wziąć pod uwagę to, że mieliśmy ograniczoną ilość informacji, przepływu informacji. Teraz wszystko, co się dzieje na rynku i wokół ETF-a bitcoinowego jest zaraz nagłaśniane w mediach. Wszyscy mamy do tego dostęp, więc całkiem możliwe, że sam rynek już mocno wycenia na tym etapie ten sam ETF i te wzrosty, o ile bym się ich spodziewał, to niekoniecznie aż tak gwałtowne jak na złocie. No, albo wręcz przeciwnie, bo może się okazać, że zwykła, tak jak widzieliśmy, zwykła plotka, plotka czy nie wiemy, zwykła plotka wypuszczona, że BlackRock ma zatwierdzonego ETF-a spowodowało ponad 10% czy 15% wzrost Bitcoina w ciągu 24 godzin, także tam było bardzo, bardzo gorąco przez chwilę. Ważne, cena nie spadła z powrotem do 26-7 tysięcy, jak na tym poziomie zaczynała, ale zatrzymała się na 31 tysiącach dolarów. W tej chwili jest 34?
Dobrze pamiętam? Tego no 34 200, 34 300. To jest dobry moment, żeby przypomnieć o naszym konkursie. Tylko tak, zanim będziemy ogłaszali wyniki, bo dzisiaj wydanie specjalne, mamy bardzo, bardzo wysoką nagrodę. Przypominam, że jest konkurs, nieustający konkurs kangowy dla tych wszystkich, którzy umieją i znają analizę techniczną, są w stanie pisakami i kreskami wyznaczać poziomy cen Bitcoina. Zapraszamy, dzielcie się swoimi opiniami, pomysłami, jaka będzie cena Bitcoina za tydzień, we wtorek o godzinie 9, 7 listopada, bo to będzie termin, kiedy będziemy mieli kolejny kwadrans z Kangą. Będziemy patrzyli, jaki jest kurs Bitcoina do USDT na Kandze o 9 rano polskiego czasu i każdy ma szansę wziąć udział w konkursie. Wystarczy, że napiszesz komentarz #kwadrans z Kangą 173 i podasz cenę Bitcoina, jaką przewidujesz, że będzie właśnie wyrażoną w dolarach. Ten, kto będzie najbliżej, wygrywa nagrodę w wysokości 10% łapek w górę w tokenie KNG, czyli jeżeli będzie 1000 łapek w górę, to 100 tokenów KNG jako nagroda. Jeżeli nikt nie będzie bliżej niż $25, czyli pomyłka będzie wynosiła ponad $25, nieważne w którą stronę, to nagroda przechodzi na następny tydzień. I taką sytuację mamy dzisiaj. Z wynikami poczekamy, ale mamy wielką kumulację, bo aż trzy nagrody jakby się złożyły. 2 z poprzednich tygodni i 1 dzisiejsza oczywiście, więc mamy aż 3 potrójną nagrodę. Tam jest też komentarz Ryszarda Anonima. Nie bardzo wiem, jak go się tam podświetla, ale to, co piszesz, świadczy o tym, jak instytucje podchodzą do Bitcoina i do właśnie Bitcoin Casha i do pewnie Bitcoin Satoshi Vision. Teraz, jeżeli instytucje wchodzą w tego Bitcoina, to tak jakby właśnie inicjalny team rozbił się na 2 osobne teamy i produkowali podobny samochód. Jedna właśnie gałąź jest jakby wypychana z rynku przez tego Bitcoina. Czyli mamy w tej chwili główny nacisk na Bitcoina klasycznego. Bitcoin Cash troszeczkę odszedł, chociaż on się pojawia gdzieś tam, cały czas pojawia się jako alternatywa. No tak sobie myślę, że jeżeli Bitcoin będzie kosztował powiedzmy $300,000 czy $100,000, a Bitcoin Cash będzie kosztował $10,000, to tak z psychologicznego punktu widzenia ludzie będą woleli kupować tego Bitcoin Casha, przynajmniej, no bo jest tańszy, mogę kupić jednego Bitcoina Casha, no nie stać mnie na całego Bitcoina, więc kupię Bitcoin Cash. To tego typu sytuacja miała miejsce już podczas ostatniej hossy, gdy Bitcoin bardzo mocno rósł, to wtedy się nagle okazało, że wszystkie takie śmieciowe tokeny, które kosztują poniżej $1, one nagle zyskiwały wielki moment wzrostowy, no bo ludzie kupowali i mówią, mam $100, to kupię sobie 10,000 jakichś tam tokenów. Tak, ale to też właśnie działa, tak jak mówisz, psychologia. Tak. To jest tak, że jak Bitcoin rośnie i jest teraz w jakichś niebotycznych sumach, tak jak było 60 parę tysięcy dolarów, ludzie myśleli, kurczę, to już jest za drogo. Tak. A byli w euforii, cały rynek był w euforii, więc wrzucali te pieniądze i dlatego też po tym cyklu standardowo, tak jak inni zawsze mawiają, po tym cyklu wzrostu Bitcoina zawsze przychodzi cykl na alty. To jest po prostu wypadkowa tego, że euforia na rynku powoduje, że kapitał gdzieś musi uciec. Na Bitcoina już nie, bo jest drogo, więc idziemy w alty. No, na pewno w tej chwili to nie jest moment na to, żeby liczyć na duże wzrosty altów i chociaż dla odważnych jak najbardziej, przypomnę, oczywiście to nie jest porada inwestycyjna, my dzielimy się jedynie tutaj naszą wiedzą, naszym spojrzeniem na rynek, nie należy tego traktować jako rekomendację inwestycyjną, tak? To w żadnym wypadku nie. Dobrze, omówiliśmy ETF-y, bardzo ważna rzecz, tutaj spodziewamy się bardzo dużego wpływu ETF-ów na rynek, ale porozmawiajmy jeszcze chociaż chwilkę, bo myślę, że zasługuje chociaż na 30 sekund rozmowy, proces, który toczy się już naprawdę takie spaghetti opera się robi, mamy proces Samuela Bankmana-Frieda, czyli szefa FTX-a, giełdy, która upadła całkiem niedawno. On jest już w areszcie, czy w więzieniu i w tej chwili jest przesłuchiwany. Jego
No, wypowiedzi są dosyć ciekawe. Nie mamy nagrań, ponieważ sala jest zamknięta, nie można nagrywać, nie można w ogóle urządzeń elektronicznych wprowadzać na salę. Czy słyszałeś jakieś gorące wypowiedzi? No tak, wiadomo, jakieś relacje, przecieki zawsze są. Tam już jakiś czas temu był przesłuchiwany CTO FTX-a, który mówił, że to był tam Gary Wang bodajże i on stwierdził, że w 2019 roku SBF kazał mu takiego backdoora dostępu do środków, a właściwie zejścia na debet dla Alamidy wprowadzić. Czyli wszystkiemu winien jest SBF. Tak, to jest zdanie i Gary'ego Wanga i ta Catherine Ellison, która była tam prezesem, prezes, ona tak. była prezesem. No to ona też podobno chciała odejść z Alamidy i za namową SBF-a tam została, no bo wtedy ludzie mogą tam się pytać, a czemu odchodzisz, czy to ma związek z jakimiś problemami finansowymi spółki, tego typu rzeczy. Tam wyszły informacje o spółce jakiejś tam North Dimension, która rzeczywiście była beneficjentem, takim pośrednikiem przekazywania środków do Alamidy i też widać, że wszyscy jednak są przeciw z tego starego teamu SBF-a, są przeciw niemu i zeznają przeciw niemu. Nawet teraz z najnowszego przesłuchania prokurator zapytał się, czy jako dyrektor generalny FTX-a był świadomy tego, że jakby Alameda Research ma większą swobodę na FTX-ie niż inni inwestorzy. No i on zamiast krótko odpowiadać tak, nie, to wiadomo, pokrętna jakaś odpowiedź typu, no, że nie nazwałby tego tymi słowami, to też zależy od kontekstu, tego typu rzeczy. No to nie chłopak, tak to wygląda niestety z zewnątrz. Ale jaki jest mój taki ostateczny take tego wszystkiego? Mieliśmy giełdę prowadzoną przez gościa mającego takie rozczochrane afro na głowie, jakąś dziewczynę podśmiewującą się na wywiadach, że no prowadzenie wielomiliardowego hedge fundu, no to tak nie jest takie wcale trudne, nie trzeba być wcale dobrym z matmy, tego typu wypowiedzi. I oni poszli pod wodę. No to ja naprawdę bym się zdziwił, jakby to się wszystko udało. No, zadziwiające dla mnie jest to, jak ta giełda uzyskała taką dużą popularność. Ja tylko powiem, że słuchałem kilku youtuberów, którzy są obecni na sali i opowiadali, jak wyglądały zeznania Samuela. No to podkreślają to, że tam jeden nawet użył takiego sformułowania, że wygląda, jakby Samuel był niespełna rozumu, czy mówiąc trochę dosadniej, jakby był upośledzony umysłowo. Odpowiedzi są najczęściej nie wiem, nie pamiętam, nie wiem, nie sądzę, nie jestem pewny. Jak w którymś momencie tam była sytuacja, że oskarżyciel tam mówi o tym, czy powiedział, że środki, teraz mówię z pamięci, mogę nie pamiętać, że środki na giełdzie są w pełni bezpieczne. Czy on tak powiedział, że środki na FTX-ie są w pełni bezpieczne? On mówi, nie wiem, nie pamiętam, nie pamiętam takich słów, tak. On mówi, no to proszę tutaj dowód, numer tam jakiś, strona 5, wywiad z panem w jakiejś telewizji i proszę bardzo, proszę przeczytać 2 ostatnie słowa. A on tam coś zaczął innego czytać. On mówi, nie, 2 ostatnie słowa. Tam było napisane, środki są bezpieczne, no, w pełni bezpieczne są na FTX-ie, a Samuel przyciśnięty w końcu przez tego oskarżyciela mówi, no pierwsze słowo to środki, a drugie słowo tutaj jest napisane bezpieczne. Także było naprawdę podobno wesoło. No, widać wyraźnie, że chyba nie ma zbyt dużo na swoją obronę. Tam jeszcze jedna ciekawa historia była, za 115 milionów chyba samolotami prywatnymi latał. Tyle pieniędzy wydali na prywatne loty samolotami. Między innymi jeden z droższych lotów to był na finał Super Bowl, gdzie przylecieli całą grupą. Tutaj też śmieszna rzecz. Ellison, czyli ta zarządzająca Alamidą, na pytanie,
czy wiedziała o tym, że to było płacone ze środków klientów, ten wynajęty jet, samolot. Powiedziała, że ona nawet nie pamięta, czym przyleciała, jak dojechali na ten Tak, ja myślę, że oni nawet nie wiedzieli, jakimi środkami oni dysponują. Tam bodajże kiedyś na samym początku jeszcze tej afery z FTX-em ten J-Ray, trzeci bodajże on tam miał, ten od likwidacji asetów FTX-a powiedział, że oni do księgowości używali QuickBooks. Z tego co rozumiem, to QuickBooks to taki, nie wiem, nie chcę tu reklamować jakichś polskich stron, ale taka jakaś stronka do prowadzenia podstawowej księgowości. Tak, bardzo, bardzo prosty program. No, wyraźnie widać, że odsłania się takie troszeczkę dla mnie z jednej strony giełda, która osiągnęła niesamowity sukces, miliardy zebranych środków powierzonych czy wpłaconych przez klientów, a z drugiej strony totalnie słabe zarządzanie. Ja jestem zdziwiony tym, że ludzie wchodzili na tą giełdę, ale z drugiej strony, czy z trzeciej, mówimy o tym, najwięcej spotkań z giełdami kryptowalutowymi Gary Gensler miał właśnie z FTX-em. Samuel pojawiał się w ważnych miejscach, pojawiał się wśród nie tylko celebrytów, ale pojawiał się również wśród, że powiem, możnowładców i ludzi władzy, którzy wtedy byli. No, to mogło wywołać odpowiedni efekt, ale... Ja jeszcze może tam tak wejść w interakcję z osobami. Znowu Ryszard Anonim, nie żebym znał Ryszarda Anonima, ale zapytał się na przykład o Litecoina. Co myślimy o Litecoinie? Ja tam lubię się dzielić wiedzą, więc się podzielę. Moim zdaniem Litecoin mógłby być jednym z beneficjentów tego zastrzyku walty po wzrostach Bitcoina. Tylko i też miejmy na uwadze to, że dostęp do Litecoina, przynajmniej przez ETF-y na futures, mają inwestorzy instytucjonalni, więc całkiem możliwe, że Litecoin będzie beneficjentem tych wzrostów po Bitcoinie, aczkolwiek to, jak radził sobie ostatnimi czasy, może trochę ten entuzjazm ochłodzić, więc nie spodziewałbym się nawet tutaj wzrostu na Litecoinie pokroju wzrostu, którego się spodziewam na Bitcoinie. To jest moja taka opinia, jeżeli chodzi o Litecoina. Jeszcze tam było coś powiedziane o Solanie. Tak. Solana z kolei, to też chciałbym poruszyć, jest bardzo mocno związana z FTX-em, bo FTX natywnie jakby integrował Solanę do swojej giełdy i sam był bridge'em na Bitcoina, Ether i inne coiny na Solanę. I teraz to było wóz albo przewóz. Solana działa jak działa, miała tam przerwy jakby w działaniach, ale przez fiasko FTX-a te emitowane na Solanie coiny typu Bitcoin i Ether po prostu straciły na wartości, były już nic nie warte, no bo FTX był niewypłacany, więc te coiny nie mają wartości. Teraz widać, że jednak Solana poza tą korelacją z FTX-em sobie radzi. I tak jak ktoś pisze, może rzeczywiście mnie też osobiście ten wzrost mocno zaskoczył. Myślałem, że z takim garbem w postaci FTX-a niedaleko zajdą, ale jednak no, rośnie. No, Van Eck to jest taka firma, która zarządza aktywami ludzi. Oni tutaj mają wielką prognozę, że do 2030 roku cena Solany z 36 chyba w tej chwili dolarów wzrośnie do ponad $3000, więc ponad 100-krotnie. Taką mają predykcję. Ich predykcja tokena ETH to około $12,000, czyli stosunkowo mniejszy wzrost. No tutaj 100 razy, tutaj 6. No, ciekawe. O Solanie będziemy pewnie jeszcze niedługo trochę więcej mówić. To jest bardzo ciekawy token, ale uwaga, bardzo ważna informacja. Jeżeli oglądacie w tej chwili nasz tutaj podcast, jeżeli jesteście z nami, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, kliknijcie w dzwoneczek i dajcie jakiś komentarz. Chcemy być z wami w interakcji, dlatego nadajemy na żywo, a jeżeli uważacie, że ten materiał jest interesujący, podzielcie się nim ze znajomymi, udostępnijcie go komuś, niech wiedza się szerzy. Dla nas to jest bardzo, bardzo ważne. Przejdźmy może patrzę, bo tu tyle rzeczy, a już trzeci kwadrans leci. Przejdźmy do może tego, co na Kanze. Wprowadziliśmy nowe stakingi na
czy nowe mechanizmy, nowe widoki, tak żeby to było bardziej czytelne na kandze. Pierwszy staking w nowym wydaniu, taki KNG Promotion, został uruchomiony. Bardzo dużym powodzeniem się cieszy. Myślę, że wkrótce będą kolejne ciekawe projekty używały takich stakingów, więc bądźcie z nami na bieżąco. Tak, ja jeszcze chciałbym powiedzieć coś o tokenie POL. O właśnie, bo pojawiały się pytania. Tak, bardzo często pojawiają się pytania, też nasz customer bardzo często otrzymuje pytania, co z tymi matikami i co z polem. To ja może powiem, jak ja to widzę. Otóż pol rzeczywiście został zdeployowany ostatnio jako nowy token na Ethereum, tylko dalej jest to po prostu nowy token. On nie ma za sobą póki co... Przypomnijmy, POL to jest kontrakt wypuszczony przez Polygon, tak, który ma zastąpić w niedługim czasie, przynajmniej według deklaracji, ma zastąpić token Matic, który jest natywnym tokenem sieci Polygon, czy sieci Matic, bo ona chyba w tej chwili zmieniła nazwę, rebranding jakiś tam nastąpił. Nie pamiętam, coś tam... Znaczy, tak, jest sieć Polygon i natywnym tokenem na tej sieci jest obecnie Matic. Token POL ma być nowym tokenem nowego ekosystemu pod tytułem Polygon 2.0, który będzie zaprzęgał do pracy Zero Knowledge Proofs i jakby layery drugie na Polygonie. Tylko sęk w tym, że obecnie na dzień dzisiejszy jest to token, za którym nic nie stoi. On nie jest nigdzie używany. Nie wiemy jeszcze, na jakiej zasadzie będzie odbywała się wymiana tych tokenów i jaka będzie rzeczywista rola tego tokena w nowym ekosystemie, bo ten nowy ekosystem jest dopiero budowany. Także wszystkich, którzy zadają te pytania, na dzień dzisiejszy uspokajam. Póki co jeszcze nic nie wiemy. Wszystko, o czym czytamy w internecie, to można to nazwać, ja tak bardzo lubię takie określenie jak fikołek marketingowy. Także póki to są tylko fikołki marketingowe, my nie reagujemy. Jak coś się zacznie dziać, wtedy rzeczywiście wszystko ogłosimy. W naszych social mediach na pewno będzie napisane, co, jak się będzie odbywało. Okej, dobrze. Jeszcze możemy powiedzieć o ciekawym rozwoju aplikacji mobilnej Kangi, nowe języki, w tej chwili 8 języków obsługujemy. Myślę, że zdajecie sobie sprawę, że to po prostu jest związane z ekspansją Kangi na Azję Południowo-Wschodnią. Wkrótce również strona sieciowa, webowa będzie dostępna w kolejnych językach. Z impetem wchodzimy do nowych krajów. Nie będę może dużo odsłaniał, czy nie zdradzę wielkich tajemnic. Filipiny, Indonezja, Wietnam to są kierunki, które bardzo nas interesują, również Kambodża. Będziemy mocno tam działali, a dodatkowa rzecz to wyniki konkursu. Myślę, że to jest dobry moment, żeby ogłosić wyniki konkursu. Patrzę właśnie na informacje. Mamy zwycięzcę. Słuchajcie, mamy zwycięzcę. Pula nagród 176,2 KNG. A to przy ostatnich wzrostach to całkiem nieźle, nie? To jest 360 po dzisiejszym kursie, ponad prawie $400. Już niebezpiecznie chyba się zbliżamy do tej polskiej granicy, gdzie... Ale muszę spojrzeć tutaj na naszego operatora, bo ja tak pamiętam, że tydzień temu, jak z Kamilem prowadziliśmy, to powiedzieliśmy, że wyłonimy 2 zwycięzców. Czy dobrze pamiętam? Dobrze pamiętam. No, to słuchajcie, to musimy powiedzieć, że ta pula 176,2 będzie podzielona na 2 części pomiędzy 2 zwycięzców. Czekam w tej chwili na informację, czy drugi, bo jednego mam, a drugiego jeszcze nie mam. Chyba że drugiego nie było. Patrzę, czy właśnie pytam w tej chwili. To może ja ponawijam jeszcze o innych rzeczach. Bardzo proszę. Wyszukujcie sobie tych informacji. Tak. Ostatnio też Circle wypuścił informację, że ich natywny token USDC wchodzi na sieci typu Polygon i Optimism. No ale przecież były te tokeny. Znaczy one były, ale to nie były oficjalne tokeny Circle, to były tylko bridge. I teraz te bridge są bardzo szeroko adoptowane na Uniswapie, na innych tego typu dexach i w całym ekosystemie Polygona i Optimizmu.
I te nowe USDC, o ile się pojawiają i wyprą rzeczywiście te stare USDC, to zajmuje czas. I teraz, jeżeli na przykład wejdziemy na DEXa i mamy pulę do USDC na Uniswapie, na przykład Wrapped Bitcoin do USDC, to są te USDC stare, bridge'owane, nie te nowe. I teraz dochodzą nas też słuchy, że ludzie deployują, wpłacają do Kangi też te nowe USDC i wszystkich tych chciałbym uspokoić. W momencie, gdy rzeczywiście ta adopcja na sieci tego nowego USDC się pojawi, te depozyty będą zaksięgowane i będą odwzorowane na waszych kontach do tego czasu. Niestety musicie się uzbroić w cierpliwość, ale Kanga będzie supportowała te nowe USDC. Tak jak mówię, w swoim czasie chcemy to zrobić jak najszybciej, ale też nie w ten sposób, że nagle ktoś wypłaci USDC na Polygona, będzie chciał tam kupić sobie Ether i się okaże, że to nie te USDC. Żeśmy przeszli za szybko na ten nowy kontrakt. To pamiętajcie, że to zawsze wszystko jest podyktowane jakimś ścisłym planem tutaj. I to jest jeszcze jeden powód na to, żeby zasubskrybować ten kanał, żeby nie przegapić tego typu informacji. Przypominam również o naszej grupie telegramowej. Wejdźcie, dołączcie, tam pojawiają się ważne informacje i dyskusje na temat tego, co dzieje się nowego na Kandze, a ta informacja o supportowaniu nowych kontraktów USDC na pewno będzie wcześniej właśnie tam ogłaszana. Warto o tym mówić. Jeszcze tam jest drugi taki komentarz, jakiś ktoś ma problem z logowaniem na Kryptiony. Tak, no właśnie chciałem to powiedzieć. Jakub 39600, sprawę wyjaśnimy, nie jest mi znane, tobie chyba też nie. Liczę na to, że kontaktowałeś się z supportem, na pewno sprawą się zajmiemy, oczekuj na odpowiedź. Podejrzewam, że może... Jeżeli napisałeś na support.kanga.exchange, to na pewno tam ktoś z tobą się skontaktuje i tam wyjaśni zaistniałą sytuację. My też sprawdzimy, co tam się dzieje. Tutaj jeszcze jedna ciekawa informacja od Mario. Mario pisze: panowie, fajnie by było, gdyby podczas opcji szybkiej wymiany na Kandze było widać, po jakiej cenie można kupić bitcoina i mieć możliwość zaakceptowania ceny w danej chwili lub nie. Chodzi o mechanizm szybkiej wymiany, ale uwaga, Mario, wydaje mi się, że taka informacja się pojawia. Dostajesz informację, po jakim kursie dostanie twój bitcoin, czy te złotówki zamienione na bitcoina i ta informacja tam jest podana. No można byłoby pokazać aktualny kurs jeszcze? Tak, jeżeli mógłbyś, to może napisz na support, czego ci brakuje przy tej szybkiej wymianie i tam po prostu zapoznamy się z tym. Jeżeli to jest rzeczywiście istotna informacja, to na pewno taka się pojawi. Dobrze. Ja przypominam, że teraz mamy nowe lekcje na Kanga University, również podcasty ze Sławkiem, na których możecie poznać podstawy kryptowalut, podstawy operacji bitcoinowych i działania na giełdzie. Zachęcam do tego, żeby przejrzeć te lekcje. To jest całkowicie darmowy materiał. Co więcej, ten materiał jest uniwersalny, czyli nie jest wiele informacji tam zwartych. To są informacje ogólne, niezwiązane z Kangą. Nie bójcie się, że tam są jakieś haczyki marketingowe. Proszę, podejdźcie do tego w taki sposób, że to jest naprawdę czysta wiedza. Zależy nam na tym, żeby tą wiedzę szerzyć. Jeżeli macie znajomych, którzy mogliby skorzystać z tego, też im polećcie tą stronę Kanga University. Tam będą codziennie, może nie codziennie, ale dodajemy nowe lekcje, nowe informacje. Co ważne, tam są 3 poziomy. Tam jest poziom początkujący, średni i zaawansowany i w tym zaawansowanym naprawdę mamy zaawansowane tematy. To nie jest takie tam haczyk na to, żeby niby zaawansowane, a w sumie troszeczkę tylko mniej niż podstawa. Nie, to są naprawdę zaawansowane tematy. Odsyłam was, jeżeli jesteście zainteresowani takimi naprawdę trudnymi kwestiami, tam jest dużo materiału. No i oczywiście podcasty Sławka dla początkujących. Słucham. Może wróćmy już do tego konkursu, bo mi się wydaje, że w zeszłym tygodniu, jak ja obstawiałem cenę 28 000, to raczej nie wygrałem. Nie. Ale to może powiedzmy, kto jest. Dobrze, więc myślę, że informacja pojawi się na pewno również na Telegramie. Ja mogę powiedzieć, że jednym ze zwycięzców, bo cały czas czekamy tutaj na informację. O, dostałem.
Mam, dobrze. To mamy dwóch zwycięzców, uwaga, dwóch zwycięzców, którzy dostają po 88,1 KNG, to tak, żeby nie przekraczać kwoty tam chyba 1000 zł, 88 tokenów KNG. Pierwszym zwycięzcą jest Harry34, który podał cenę 34 282, więc $5 pomyłki, bo cena wynosiła 34 277, a drugim zwycięzcą jest Mateusz Dragon Wielki. Gratulacje. Mateusz Dragon Wielki podał cenę 34 298, czyli pomylił się o 18, o 11, o 21. Matematyka jest straszna. O 21, czyli na granicy. Również dostajesz 88,1 tokena KNG. Gratulacje wielkie. Skontaktujcie się z nami, skontaktujcie się z supportem i ustalimy sposób dostarczenia nagrody. To jest dla nas ważne, żebyście szybko to zrobili. Przypominam, konkurs na następny odcinek trwa. Kanga 100, kwadrans z Kangą numer 174 piszemy i podajemy cenę Bitcoina, która będzie w przyszły wtorek o godzinie 9 na rynku. Bitcoin do USDT na Kandze. No cóż, Tomku, patrzę, jeszcze zostawmy. Mamy zaczęty 4. kwadrans, nie chcemy przedłużać. Dziękujemy wszystkim za za uczestnictwo, bycie z nami, ale została nam ostatnia rzecz, czyli okrzyki. Jaki okrzyk byś zaproponował? Powiem Ci, że zawsze jak mnie o to pytacie, to ja jestem zaskoczony, bo to jest jedyny jakby fragment kwadransu, którym ja nigdy nie pamiętam. Ale pójdę dzisiaj z KNF. Z KNF-em, czyli? Kanga na fali. Kanga na fali, bardzo, bardzo dobrze. Faktycznie Kanga jest na fali. Wzrosty, jakie mamy na innych rynkach, nie tylko polskim, są faktycznie oszałamiające. Cieszymy się bardzo. A ja pozostanę przy swoim klasycznym BCK, czyli Bitcoin ciągle królem. ETF-y go na pewno wzmocnią. Zobaczymy, jakie będziemy mieli nastroje za tydzień. Ale wcześniej zapraszam wszystkich oczywiście na No Comment na najbliższą sobotę o godzinie 19. Kolejny odcinek No Comment, na którym będziemy komentowali to, co dzieje się na rynku ważnego i zajmiemy się na pewno ważnym tematem. Nie zabraknie też dwóch bardzo istotnych i ważnych informacji, które będą na końcu No Comment. Jak zawsze. Dobra, i ja jeszcze dodam, bo rzadko chyba się o tym mówi, ale można powiedzieć. Teraz mamy live, ale jak ten odcinek będzie zauploadowany na YouTube, to wejdźcie może na ten odcinek i zostawcie tam taki komentarz taktyczny. YouTube lubi tego typu zagrania. To zwiększa i nasze zasięgi i wtedy jesteśmy w stanie dotrzeć do szerszego grona odbiorców. Z góry dzięki. No fajnie, Tomek będzie się cieszył. A jeszcze raz mówię wam, dziękuję bardzo za dzisiejszy dzień, za dzisiejszy czas. Ocencie ten odcinek w skali od 1 do 6. 6, najlepszy odcinek, jaki był w ogóle wyemitowany. 1, zmarnowaliście 46-7 minut mojego życia, nigdy więcej nie wrócę. Dajcie znać, proszę. A cóż, Tomku, pozostaje tylko się pożegnać. Dzięki Ci za dzisiejszy dzień. Dzięki Łukasz, dzięki Wam też. Cześć. Cześć.